dollars des ormeaux. Ils sont les vivants et nous sommes les morts. Pierre à Guétin. Non charmant, non sublime, ô dollars des ormeaux, qu'il est de force, qu'il est de grâce en ces mots. Ce nom chante comme un printemps dans les broussailles, éclate comme un feu dans l'ardeur des batailles, s'élève et vibre ainsi que l'onde au flot rythmé, et doux comme le nom des âtres bien-aimés. Il était noble et jeune, il venait de la France. Son grand cœur était plein de force et d'espérance. Son cerveau ne formait que de nobles desseins. Son rêve était celui des héros et des saints. Avec joie il est mort pour sauver la patrie. Chantons partout son nom avec idolâtrie, car son corps est tombé tout couvert de son sang, et son nom glorieux brille, resplendissant. Mais qu'à nos yeux ta gloire est futile, ô jeune homme, et que nous sommes loin de tout ce que l'on nomme héroïsme, vertu, bravoure, dignité. Que notre ombre, au-delà, est loin de ta clarté. Le monde, vil troupeau qu'une eau stagnante abreuve, ne voyant rien de grand qui l'attire ou l'émeuve, sceptique, et dévoré du feu de son désir, s'élance éperdument vers l'ignoble plaisir. Ce port majestueux, cette superbe ville, que tu sauvas jadis de l'embuscade vile, où ton ombre sans doute a plané bien souvent, Montréal n'est plus qu'un repère où tout se vend, où le vice croupit dans des greniers immondes, où l'on voit groupes sombres et troupes vagabondes, serrant leur vil écu entre leurs poings maudits, dans les bouges joyeux ricanaient les bandits. Du coteau verdoyant où ta blanche statue évoque ta grandeur et ta voix qui s'étue. Ô mort, toi qu'on devrait ne nommer qu'à genoux, que ta grande âme plane encore autour de nous, que ton geste pétri de vaillance et d'adresse renaisse foudroyant, que ton grand corps se dresse, que ton œil hautain veille sur la cité, où de lâches vendeurs trahissent la beauté, que ton front rayonnant de gloire et de souffrance éclaire l'avenir de notre jeune France, et pour nous enflammer aux ardeurs d'autrefois, que ta muette bouche ait encore une voix. Christophe Colomb. Quand tu vins sur la mer, cinglant vers l'Amérique, ô colon, tu voyais déjà dans le lointain un pays riche d'or, une côte féerique, des caps resplendissants dans l'air pur du matin.
Tu voyais une terre insoupçonnée et belle, des monts neigeux, gardiens d'un riche continent. Cependant que filait la barque d'Isabelle et le noble vaisseau du bon roi Ferdinand. Scrutant les horizons où le destin se joue, heureux, tu t'en allais vers l'immense inconnu. Cependant que ton œil montait loin de la proue et que l'aube du ciel éclairait ton front nu, devant tes yeux profonds passaient les silhouettes d'un monde sans limite, aux multiples climats, et tes regards ardents, comme un vol de mouettes, doraient de leurs rayons les drisses et les mâts. Mais tout geste éclatant suscite une âme vile, l'envie rugissante dans l'ombre, et voilà que tu vis apparaître un Pérat de Séville, et l'œil sinistre d'un Sonnel Bovadilla. Et dans ces jours de pleurs que le doute accompagne, brisé de trahison, de douleur, de péril, tu rêvais au soleil de la France et d'Espagne, et ton âme saignait sur le dard de l'exil. Au fond du vaisseau noir battu par les tempêtes, l'œil encore ébloui du jour qui se voila, parmi les flots dressés comme d'horribles bêtes, tu songeais au regard si pur d'Isabella. Ton esprit magnifique, à l'ardeur éternelle, sombre, se replia dans les murs du passé. Le cœur plein de pardon, tu refermas ton aile, triste dans l'ombre, ainsi qu'un bel oiseau blessé. Et tandis que le vent rugissait dans les voiles, ô martyr, couronné de tous les maux soufferts, tu priais le Seigneur, levant vers les étoiles, ton front chargé d'opprobre et tes bras lourds de fer. Tandis que s'éloignait la côte et tous ses charmes, captif, tu gémissais parmi le vent amer. Les vagues recevaient le torrent de tes larmes, et ton grand cœur était plus amer que la mer. Jeanne Mance. Dans la sérénité de mes jours de jeunesse, dans l'élan infini des lointains dévouements, déjà je te voyais, ô terre enchanteresse, ô ma ville Marie, œuvre des saints tourments. Dans le rêve divin de l'âme qui se donne, qui court l'héroïsme et cherche l'idéal, en l'église française, au pied de la Madone, déjà je t'évoquais, ô mon cher Montréal. Je voyais dans la vague et lointaine nuée le sauvage surgir, féroce et rugissant. Je voyais des forêts sanglantes, la ruée, d'où sortent la détresse et les horreurs du sang. Et j'eus la vision des tâches surhumaines, des efforts impuissants, du rigide devoir qui, pesant quelquefois sur les âmes sereines, met en elle le spectre affreux du désespoir. Qu'importe, me disais-je, une fille de France doit prendre dans son cœur les maux de l'univers. Or, Montréal souffrait, je vins vers sa souffrance, je bravai les périls, les combats, les revers. Et je vins sur la mer, craintive et pauvre femme, abandonner mon sort aux mains des matelots. La flamme qui brûlait en secret dans mon âme s'élevait aussi forte et vaste que les flots.
pendant que le vaisseau filait à toute voile, sur l'océan, par les beaux soirs silencieux. Cependant que brillait le monde des étoiles, mon rêve grandissant s'élançait vers les cieux. Oh mes sœurs, qui dira nos craintes, nos alarmes, nos vains efforts, nos pleurs et notre anxiété, que de fois aux pieds de Jésus, mêlant nos larmes, que de fois nous avons ensemble sangloté. Le farouche Iroquois guettant notre porte, les lueurs d'incendie obstruant l'horizon, la famine, le froid, la guerre, mais qu'importe, puisque tu vis, ô ma douce et sainte maison. Maintenant, je me meurs. Ah, vois comme je t'aime. Ô toi béni qui fus de tout mal le vainqueur. Ah, vois comme je t'aime. En ce moment suprême, je t'offre en gage d'éternel adieu. Mon cœur. Marguerite Bourgeois. Venez, chers enfants, ô mes vaillantes filles, le travail vous attend, reprenez vos aiguilles. C'est ainsi que parlait Marguerite Bourgeois, et la source n'est pas plus pure que sa voix. C'est ainsi qu'abrité en une pauvre école, lumière qui conduit, sourire qui console, en face de la mort, en face de la faim, elle commence une œuvre admirable et sans fin. Qui dira la grandeur de ces vaillantes femmes? Qui nous dévoilera la beauté de ces âmes? Son courage jamais ne fut vaincu ni las. Et, durant 3 longs mois sur le Saint-Nicolas, cette fille, portant la bravoure des sages, se pencha jour et nuit sur ces pauvres visages, emplissant de respect l'âme des matelots, et pure comme l'aube éparse sur les flots. Et maintenant, au sein de la forêt déserte, à tant d'affreux dangers, humble victime offerte, le cœur brûlé d'amour et d'immolation, elle va commencer sa sainte mission. Malgré ces bois profonds aux farouches murmures, malgré les Iroquois cachés sous les ramures, avec les sœurs Crollo, Raisin, Hugh, Châtel, elle trace ici-bas un sillon immortel. Son toit est une ruche où le travail fourmille. Elle va, vient, guidant cette très jeune famille, et sa voix se mêle en bruit fin des ciseaux, chante et gazouille ainsi qu'un ramage d'oiseaux. Le jour fuit, nous ferons ensemble diligence. Mes filles, que nos jours se voient l'indigence, du labeur que vos yeux ne se détournent pas, et qu'on n'entende point le doux bruit de vos pas. Les femmes, voyez-vous, sont comme les abeilles. En silence dans l'ombre, elles font des merveilles. Elles vont butinant sans bruit dans les sillons, et quand leur œuvre est faite, il en sort des rayons. Lentement, jour par jour, la plaine se colore, et, goutte à goutte, les roses boivent l'aurore. Parfois la cause est lente à donner son effet, mais c'est comme cela qu'une race se fait. Venez, chers enfants, ô mes vaillantes filles, le travail vous attend. Reprenez vos aiguilles. C'est ainsi que parlait Marguerite Bourgeois, et la source n'est pas plus pure que sa voix.
artiste. J'ai chanté dans le noir. Ma chanson s'éleva dans l'ombre et la première. C'est la nuit qu'il est beau de croire à la lumière. Edmond Rostand. Seul, dans l'humble foyer d'où ton rêve s'envole, loin de ces lieux secrets où l'on pille, où l'on vole, sur des feuilles jaunies tu demeures penché, dans l'âpre acharnement du travail ébauché, tandis que l'argent, lui, dans les mains de la pègre, tu songes, tu pâlis, sans feu, sans pain, intègre, n'ayant pour tout trésor que le rayonnement de ta noble pensée et de ton saint tourment. De ton œil obstiné tu mesures les nues, tu guettes dans les cieux les lueurs inconnues, les éclairs, les rayons, tous les scintillements que Dieu pour nous charmer allume au firmament. Tu modèles ton œuvre ainsi qu'une statue, et tu peines encore quand la foule se tue. Ouvrier du divin, tu martèles le jour, tu fouilles l'éternel avec des yeux d'amour, tandis que la crapule a ses plaisirs sur rue, que les hontes et trafics envahissent la rue, que le maître du vice, infâme moissonneur, étale l'immondice et vend le déshonneur. Tandis que l'ombre rampe entre les rideaux rouges, que des gardes de paix vont danser dans les bouges, tandis que des regards impurs troublent la nuit, que le rire infernal dans l'antre resplendit, que l'obscur araigné en la nuit fait ses toiles, en ton âme tu vois se lever des étoiles. Un maître ornemaniste. Comme la coupe du berger, l'œuvre que nous voulons essayer de décrire a été sculptée avec un couteau, ou mieux, un simple canif. Il est bien permis de le qualifier aussi d'œuvre divine. Henri d'Arles. Et puis qu'à nos regards le matin se dévoile, que le nuage vole aux cieux légèrement, et puis que nous voyons scintiller une étoile, et que l'astre des nuits gravite au firmament. Et puis que, de la terre aux racines profondes, et des sombres lointains du monde reverdi, sortent l'humble brin d'herbe et les gerbes fécondes, et la fleur souriant dans les feux du midi. Depuis que nous voyons s'entr'ouvrir un pétale, que le jour brille, que l'oiseau refait son nid, puis que le printemps magnifique s'étale, les hommes ont crié leur soif de l'infini. L'âme, sans cesse, bat de l'aile vers les cimes, d'un but mystérieux il est illuminé, et l'artiste, vivant de ses élans sublimes, cherche à donner un corps à son rêve obstiné. Vous êtes, ô vieillards de la race bénie, de ceux à qui Dieu fit le don supérieur, et vous avez reçu le superbe génie qu'il faut pour exprimer son rêve intérieur. Le labeur patient de l'ouvrier antique, maître de l'art ancien, artiste primitif, se retrouve dans cette œuvre toute gothique que vous créez avec la pointe d'un canif. Le courage ancien guide vos doigts tenaces, quand dans la chair du bois vous gravez les fleurons, les chapiteaux massifs, les feuilles, les rosaces, les tiges de rosier et les beaux liserons. Cet art vous revient-il de quelque obscur artiste, un homme aux deux visages, un ancêtre lointain, qui traçait sur le tronc des arbres, seul et triste, la forme d'un beau lys s'ouvrant dans le matin? Avez-vous hérité de l'âme d'un ancêtre, un poète songeur, au rêve illimité,
qui s'accoudait longtemps le soir à la fenêtre et rêvait tout l'hiver au charme de l'été. Êtes-vous un très vieux génie en qui sommeille le brûlant souvenir d'un beau ciel étranger? Et ne seriez-vous pas l'amoureux de Mireille, qui fit de son couteau la coupe du berger? Vous avez fait surgir de la brillante lame des fleurs plus belles que les roses d'un jardin, et votre œuvre, ô vieillard, peut nous remuer l'âme aussi bien que les grands chefs-d'œuvre d'Oradin. Car le même flambeau céleste vous éclaire, artiste, que ce soit Raphaël ou Mozart, qu'il se nomme Rubens ou qu'il se nomme Homère, le même souffle court au fond de tous les arts. Tout art est grand, qu'il soit harmonie ou peinture, qu'il soit un trait vainqueur de plumes ou de ciseaux, la suprême beauté de l'ardente nature vit dans un simple verre et dans l'humble pinceau. Vous portez tous au cœur même divin martyr, chantre du rêve humain, et vous êtes touchant. Une plainte éternelle accorde votre lyre, et le même sanglot préside à tous vos chants. Mais un jour, pour combler enfin notre espérance et la divine soif que l'homme a du ciel bleu, la mort apparaîtra, portant la délivrance et les secrets inscrits dans les astres de feu. Mettant le jour au fond d'une nuit salutaire, il nous ferait voir le vrai, l'essentiel, et fermant pour toujours nos regards à la terre, elle nous apprendra le miracle du ciel. Alors s'entr'ouvriront les lointains magnifiques contre lesquels s'abat l'aile de nos désirs, et Dieu multipliera dans nos cœurs pacifiques ces bonheurs persistants qu'il ne pouvait saisir. Alors nos pauvres yeux lassent de chercher sans trêve dans l'espace muet l'art et la vérité pourront voir au milieu des brumes de leurs rêves paraître ton visage immuable, ô beauté. Alors tu nous appelleras à toi, tes voiles deviendront le berceau de celui qui t'aimait, le poète qui tord ses bras vers les étoiles, le peintre, le savant amoureux du sommet, l'artiste génial qui porte en sa poitrine le nostalgique ennui d'un univers captif, et cet humble sculpteur qui fit œuvre divine, patiemment, avec la lame d'un canif. Pour guérir nos yeux tout brûlés de leurs larmes, et nos cœurs que la vie écrase dans ses fers, te dévoilant à nous dans ta grâce et tes charmes, tu nous consoleras de tous les maux soufferts. Tu nous appelleras à toi, comme une mère berce son doux enfant sur son cœur maternel. Tu nous endormiras dans tes bras de lumière, et tu nous chanteras un cantique éternel. Albert Lozo. Tous les oiseaux du ciel devaient le reconnaître, à son regard profond qui perçait la fenêtre, lui dont l'âme n'était qu'un hymne à la beauté. Chez lui je vins, un jour au début de l'été, en franchissant le seuil de cette autre copée, à la porte je fus tout de suite frappé par les traits de cet ange aux gestes consolants, sa mère, une admirable femme aux cheveux blancs. Le vent de mai jetait dans sa fenêtre ouverte l'odeur des champs voisins et de la forêt verte, et lui,
le regard grave, en son rêve perdu. Sur une chaise longue, il était étendu. Mais quel feu, quel rayon brillait dans sa prunelle, et que cette douleur me parut solennelle. Un grand chêne étendant ses feuillages au loin, un peu de ciel grisâtre, un rosier dans un coin, un balcon, quelques toits habillés de verdure, une vigne accrochée aux maisons et qui dure. Voilà tout ce qu'était son modeste horizon. Voilà ce qui mettait le jour dans sa prison. Mais ce coin suffisait à son âme profonde. Le poète à lui seul est vaste comme un monde. Quand tout est sombre ailleurs, en lui-même il fait clair. Son exil est un ciel qui illumine l'éclair. Son cœur est un jardin de fleurs et de ramures qui, pour un rien, s'emplit de chants et de murmures. Car le poète voit ce que l'on ne voit pas, et dans la nuit, il a du soleil sur ses pas. Il est un voyageur de l'éternel voyage, et son âme est pareille au léger coquillage, dans lequel on entend gronder toute la mer. Et pendant qu'il parlait, que, sans un mot amer, il me livrait sa noble et magique pensée, et me montrait le fond de son âme blessée, je me disais, tu peux, ô poète charmant, nous réjouir de ton rêve, de ton tourment, forçat de la beauté, de ton marteau sublime, tu peux forger le mot, la césure, la rime. Faire naître, vivant des rythmes divers, les tercets rayonnants, les poèmes, les vers, où tous les cœurs blessés pourront s'écouter vivre, plonger dans la douceur amère de ton livre. Jamais tu ne sauras rien écrire de mieux que ce poème qui pleure au fond de tes yeux. Printemps. L'air est pur, l'air est doux, et la forêt sereine peuple sa profondeur d'un ramage d'oiseaux. L'heure, drapée en sa robe de souveraine, au bois mystérieux déroule ses fuseaux. Oh, vous tous qui passez le long de cette pente, voyez comme le jour a doré le cyprès, comme l'arbre frémit, comme le ruisseau chante, comme le soleil rit dans les bois épais. Chaque feuille nouvelle a souri sur sa tige, au fond du verre taillis le merle s'est caché, et le léger nuage au ciel pris de vertige, tendrement, sur le bord du ruisseau, s'est penché. La nature, infinie en ses métamorphoses, a préparé sans bruit le rêve et les amours. Et pour mieux célébrer la naissance des roses, les vieux arbres ont mis leur manteau de velours. Ah, la douceur d'aimer quand la terre est si belle, et la douceur de vivre en les bois rajeunis. Ah, le plaisir d'entendre la nuit solennelle, le vrai bonheur chanté au fond de tous les nids. La brise tiède vient onduler sur la brousse, comme une lyre qui jouait entre nos doigts. Ah, comme le ruisseau gazouille sous la mousse. Ah, comme le ruisseau gazouille au fond des bois. Seul, tu te promenais dans le soir, au génie, sous le ciel de Norvège aux grands pommiers en fleurs. Ton rêve était beauté, ta pensée harmonie, et ton âme exaltait ses magiques douleurs. Et pendant que la lune jaune éclairait l'herbe, et que tu t'en allais sous les arbres errants, au gré, tu composais la musique superbe que tous les amoureux écoutent en pleurant. Sois béni, art divin, ô sublime musique, qui met l'éternité dans les frêles instants, qui fait de nos soupirs un immense cantique, et qui donne au monde un éternel printemps.
Ô vulgaire, envieux, vous mordrez la base des statues. Victor Hugo. Oh, j'ai vu ce regard passer dans cet œil fou. J'ai vu ce pli moqueur autour des lèvres blêmes. J'ai vu se détourner sa tête de hibou, tandis que j'ébauchais fièrement des poèmes. Oh vulgaire, esprit morne, énigmatique front, que m'importe ton rire incrédule et ton blâme. Je resterai muette et froide à ton affront, car on ne peut tuer une âme. Ô vulgaire, ô vous qui détestez les vers, et tout ce qui grandit, et tout ce qui relève, ô vous qui regardez la beauté de travers, et dont l'esprit est un cachot où meurt le rêve, lac dormant et qui n'a ni surface, ni fond, visage sans reflet, âme fausse et glacée, je ne craindrai jamais votre dédain profond. On n'arrête pas la pensée. Riez, sombres esprits, riez obscurément. Moquez-vous des chercheurs qui vont, levant la tête. Le chien jappe, la lune brille au firmament, et le jour glorieux jaillit de la tempête. Que peut l'être rampant contre l'éternité? C'est pour nous que le ciel s'illumine et s'étoile. Vous n'empêcherez pas notre âme de monter, car on n'éteint pas les étoiles. Que m'importe. Ici-bas, quelque chose a sa place. Les fleurs ont le ravin où l'aube douce luit. Les ruisseaux ont les champs, l'hirondelle à l'espace, le lierre à le buisson, le reptile à la nuit. Retourne à ton sarcasme, à ton rire stupide. Retourne à cette nuit dont tes pensées sont pleines. Jamais tu ne sauras aimer le jour splendide. Toi que je ne hais pas, mais que plutôt je plains. Je te plains, ô vulgaire, être de servitude, toi qui railles le rêve et qui ris du savoir. Je te plains d'ignorer la fièvre de l'étude, ô toi qui vis sans vivre et regarde sans voir. Je te plains, quand le monde de gloire s'illumine, quand la forêt sourit, ton regard est ailleurs. Tu ne cherches pas dans la plaine divine la chanson des oiseaux, le parfum des fleurs. Tu ne sais pas ce qu'est la hantise des cimes, l'ivresse de marcher dans le soir souverain, et le cœur dévoré par des rêves sublimes, d'élever vers le ciel un front pur et serein. Je te plains, tu ne vas jamais quand la nuit tombe, t'asseoir rêveusement près du lac argenté. Tu ne t'attristes point d'une feuille qui tombe. Tu ne souffres pas de voir mourir l'été.